Tego dnia wstaliśmy wcześniej niż zazwyczaj. Wymyśliliśmy sobie, żeby zobaczyć wschód słońca na jeziorze Bunioni. Na jeziorze rozsianych jest 29 wysp. Są one różnej wielkości. 15 wysp zamieszkane jest przez ludzi, a na części z nich znajdują się kempingi, backpackerskie hostele i drogie hotele z restauracjami. Kampala lekko nas zmęczyła swoim potężnym hałasem, a to miejsce i pora były idealne, by podelektować się ciszą wśród wspaniałej natury. Jesteśmy właśnie na łódce na jeziorze Bunioni. Czekamy na wschód słońca. Jest tutaj naprawdę magicznie. I do tego jeszcze jak nikt nic nie mówi i jak wyłączyli teraz silnik łódki, to słychać tylko dźwięki ptaków i było też słychać dźwięki świń, które były przewożone z miejsca na miejsce. Zdziwiło nas to, więc zapytaliśmy się ich, czy ktoś właśnie zabija świnię, ale powiedzieli, że nie, że tylko ją przewożą z miejsca, czy przenoszą z miejsca na miejsce. A Oski robi Titanica. Jest epicko tutaj. Tak. Dobra odmiana po Kampali. Dokładnie. Czasami tylko nasi przewodnicy trochę za dużo gadają i wtedy nie można się wczuć w dźwięki, które tutaj panują. Ale i tak jest bosko. Ale klimat, co? Mega. Naszym następnym przystankiem była wyspa Kar. Nie tak dawno temu niezamężne dziewczęta, które zaszły w ciążę, były postrzegane jako przynoszące wstyd swoim rodzicom. Zsyłano je więc na maleńką wyspę i pozostawiano na śmierć. Część z nich ratowano, a część umierała z wycieńczenia. Na jednej z tych wysp na przykład znajdują się 2 zebry i 4 albo trochę więcej impali. No i pewnie było to tak, że ktoś, kto założył resort, lodge na tej wyspie, postanowił zrobić takie... Mini zoo dla Muzungu. No dokładnie. Czyli dla ludzi z zachodu, żeby mogli się poczuć, jakby byli na małym safari. Jest to absolutny bezsens. No ale cóż, takie są realia. A jest to właśnie ta wyspa, do której teraz dopływamy. Ogólnie sprzedana nam została ta podróż łódką jako taka, w której będziemy zwiedzać 6 wysp. Ale to zwiedzanie polegało tak naprawdę na opływaniu tych wysp dookoła, czego wcześniej nie byliśmy świadomi, ale mniejsza o to. No teraz tylko cumujemy do tej jednej wyspy, a wynika to też z tego, że nie zatrzymujemy się na nich, że zatrzymanie się na każdej wyspie kosztuje. Także jak się cumuje, to trzeba płacić. Hello! How much for parking? Hello, how much for parking? For parking? Yeah? 20. Okej. Czyli 5 dolców.
No, 20 zł. Idziemy. You have coffee here. Okej, let's go for coffee. Na wysepce podczas picia kawki spotkaliśmy rodzinkę z Anglii. Chłopak, czyli syn, mieszka w Ugandzie już od 3 lat, a przyjeżdża tutaj od 7 lat, ponieważ pracuje dla jednej z organizacji. I dał nam kontakt do ich przewodniczki, do jego znajomej i takiej dziewczyny, która jest tutaj przewodniczką. No i już gadaliśmy wstępnie z nią o tym, żeby się spotkać w okolicach Kampali i mamy fajny temat z nią do zrealizowania. Znaczy nie stricte z nią, ale ona nas poprowadzi w miejsca, gdzie będziemy mogli nagrać coś fajnego, także to jest właśnie to, że nie wszystkie informacje można znaleźć na necie. Nie każdy research, a przynajmniej nie tutaj, nie na temat Ugandy, jest do zrobienia w necie, ale właśnie za pomocą ludzi, których się spotyka na swojej drodze, można coś fajnego zrobić, także zawsze warto gadać z ludźmi, co jest wiadome. Okej, czyli teraz będziemy przepływać między 2 wyspami, czyli jest szansa, że oni to zaliczają jako to, że oglądamy już 2 wyspy. Ale masz equipment. Rozpłaszczam się. Rano jest tutaj ogólnie chłodno, jak wstawaliśmy w nocy, no na wschodzie, przed wschodem to było chłodno, bo i było idealnie. A teraz już przygrzewa, więc koszulę w sam raz. Dobra, nasz trip łódką się właśnie kończy. Spoko doświadczenie. Jeśli kogoś nie stać na to, żeby zatrzymać się tutaj w jakimś fancy hotelu na którejś z wysp, to można sobie spokojnie taki boat cruise zabukować. A jak ktoś dodatkowo szuka atrakcji, no to są tu też parki linowe, jakieś tyrolki. Można też sobie przypłynąć właśnie łódką do jakiejś knajpy, coś zjeść, wypić kawkę, piwko i tak dalej. Ale ogólnie mega fajne doświadczenie, dużo naturki. Jest super. Sumujemy do brzegu. Rano jak tutaj przypłynęliśmy, nie było nikogo. A teraz już tutaj życie się toczy pełną parą. A to jest nasza maszyna, którą nas Antony wszędzie zabiera. Pełno tutaj takich toalet jeździ. Wszystkie mocno dojechane, rozklekotane. Ale dają radę. Antony, you love this car? Yeah. I love it so much because it can try to climb all mountains. It have never failed to climb a mountain here. Okay. Yeah. But it's not 4x4. Not 4x4. But I'm struggling so much to get 4x4. The only rule is to go really fast uphill. Yeah. Good. Tu jest konkretny foil 4x4. Toyota Land Cruiser, najlepszy samochód terenowy na świecie. Jak byłam mała, to z moim kuzynem zawsze oglądaliśmy fury i naszym ulubionym była Toyota Land Cruiser. A nie Fiat Panda? A, nie było wtedy jeszcze Fiatów Panda. Thanks Anthony, that was a really good trip. Yeah. We really like it. Thanks for your appreciation. Mieścinka. No tak, widać, że to jest taka mieścinka oczekująca turystów. Tutaj są sklepiki z alkoholem, z jakimiś innymi rzeczami. Pani sprzedają też jakieś wyroby. Kietkę nawet sobie tu można kupić z tego co widzę. Ja ale w ogóle poluję na taką koszulę afrykańską. No właśnie. Albo jakieś majtki. No. Taka kieca byłaby spoko, tylko wydaje mi się, że tutaj będą mieli trochę podbite ceny ze względu na to, że jesteśmy w bardzo turystycznej okolicy. Dresses. Hello! How much cost the dress? You come and we talk. Just very good price. Whatever you buy from No i jak to ja zawsze jestem łasa na nowe szmatki i udało się znaleźć
kiecę, taką trochę bardziej koszulową, w której Bo to jest projekt charytatywny. Oh, You can say it to the yeah. Okay, so this Happy Girls project makes reusable sanitary pads that we give to the school-going girls that can't be able to buy for themselves the pads. So for us here, this shop, whatever you buy from here, a certain percentage of the profits goes to the Happy Girls project to support the school-going girls with pads. Great. Amazing, yeah. And is it like how many girls in Uganda they can buy pads? Well, it depends on where they come from, but a certain 1 out of 4 girls can't be able to buy for themselves pads, and they actually end up dropping out of school. That is the approximate. What you mean with dropping out of school? Like with the period-related issues. Okay. You know, like let's say when someone have their periods, they spend the whole of that time until at home until when they are okay to go back to school. Oh, really? So you see, it's a loss. Yeah. Most girls end up losing interest. Yeah. So this is like 5 days per month average, and so this is like 50 days a year. Exactly. It's a lot. And you see, that's why most girls are not able to compete with boys in classes. Okay. Yeah, so with what we are doing, we want to keep as much girls as possible in schools. Yeah. Great. So You're that they making a don't great need- job. Yeah. Right now I'm even more happy that I have bought this beautiful. This is Katenga? Kitenji? Yes. This is Kitenji. Yes. And what actually means Kitenji? What? Kitenge is an African fabric made from Africa. Okay. Yes. Okay. I will just show. Okay. Czyli tutaj jest taki, widzicie, wieszaczek. Ja to nazywam mały lokalny showroom. I jest dużo ciuszków fajnych, naprawdę. Oskar też chciał sobie kupić koszulę, wesprzeć dziewczęta, ale niestety nie było na niego rozmiaru, same małe. What's your name? Harriet. Harriet. I'm Harriet. Okay, so these are like sustainable and reusable. You use, wash, use, and we make these ourselves. Amazing. That's so clever. So this is our frizz. Yes. It's so soft. And this is Kitenge. And inside there is waterproof, so that it can hold as much blood as it can. And it looks really nice. Yes, and this one can sustain a girl for the whole year. So we make sure that each year we go back to the same schools so that we keep supplying them. And we give 3 pads to each girl. Great. Yes. Great. Happy Girls Project. And there is Instagram, Facebook, WhatsApp. Okay. So if you want to follow us and what we do, you can have a look at this. Okay. Great. You make a great job. Thank you. Bye bye. Bye. Co? Nerka. No. Fajne rzeczy. Różne rzeczy tutaj można kupić. Wracamy na szaloną drogę, po której Antony robi rally. Generalnie on tu mocno zapieprza. Zapieprzał rano, bo z górki było. No tak. Pod górkę będzie oszczędzał beny i będzie 40 na godzinę, tak jak wczoraj. Czyli będzie bezpiecznie. Spójrzcie, tutaj ludzie pracują w kamieniołomach. W pełnym upale, na gorąco. So these people are mining like the stones? Yeah, stones. Okay. And Stone and sand. and sand, yeah. And how are they paid? How much are they paid? When they quarrel, that's stone quarreling. So after some time, when you make more stones, the truck it can come. Then per truck it costs 80,000. 80,000 per truck. Per tipper of stone. Between Okay. 80,000 to 100,000. Okay, but this is for like full truck of stone. Yeah. So full how truck. much these people are earning? Per day? To hire her to make this stone small. Yeah. A full day you pay her 10,000. 10,000 for a full day of... Yeah, for full day. Okay. Czyli ci ludzie dostają $3 za cały dzień w słońcu
pracy w kamieniołomie, albo ewentualnie kobiety mają taką lżejszą pracę, czyli rozdrabnianie większych kawałków na takie małe kamienie. Okay, and many people from here are doing this job? Yes, so many people. This is the only one job which they can have, or this is like not bad job? It's a good job because they don't put there a lot of starting capital. Yeah, they don't put a lot of starting capital, so it is easy for everyone. Like when you are starting, it is easy. Yes. You can start doing it wherever Yeah, like you if want. you have a land, when you have their stones, it's just a matter of going in a hardware, you buy a hammer and start hitting your stones, because the market for your stones after hitting them, it is high. It has high customers. Okay, but only few people has the land. The other are just workers. Only a few people they have the land. And the rest are hired workers. Yes, yeah. Okay. When did you try this job with a hammer? And Like say 6 years back. okay. Yes. And why did you have this job? Most of times, like when I'm free, when I don't have a business, like sometimes you find when you have a low business, when you don't have tourists coming here around, so we normally do what they call to be creative. So I normally go to that place, I hit stones seriously, I make a side money. How long did you work there? How many days? Only 1 month. 1 month. Yes. It wasn't like tiring? No. Okay. Yes. And okay, but you are a man. And what Yes. about women? For women, you know, when in Uganda, in Kabale here, to go in a farm for someone for digging, for a day they pay you 5,000. So when you go for this stone quarrying, a day it is 10,000, 10K. So you see there is a difference. So instead of going to dig, you go to quarry the stone. So there you can get a good money. Yeah, you are paid twice. Yes. You get tired, but you earn a lot. And are sometimes children working there? Yeah, sometimes like when you have children, so they can help you. They can come and they help you to hit stone so that you can make good money. Okay. Yeah. And for example, some parents who are poor, they cannot send their children to the school. And is it happening that some children are not going to school? No, it's not happening. Maybe children after school, that's when they go there and they help to their parents to hit stones. Okay. Yeah. And what is the youngest child you've ever seen working there? 15 years old. 15 years old. Yes. Okay. Seems like a very hard work here on the sun. No. I know people from here, for us we are used. Okay. We are used. So like when you are hitting those stones, it is easy for us. Okay. But another person from this side, when you come to hit these stones, it becomes hard for you. Yeah, because you are not used. But for us, we are used, and the people from here, from Okawale, they are ever energetic Okay. because of the food they take. Yeah. Yeah. Can we go? They will. They won't. waragamba ki Tera bishwan. waragamba ki Idubato ekyokulya. What they say? ekyokulya emikora kibuuza basoya What they say? she's saying that she saw our car, she came running, preaching that, telling us that her baby, she's hungry. You see, she's carrying the Kayanga baby. She's telling us that you don't have something. My baby, she's hungry. Yeah, but you know, it's like you can't help only one person. Of course. No i to są właśnie takie sytuacje, kiedy z jednej strony chciałoby się pomóc tej jednostce, która akurat do ciebie podchodzi, ale w momencie, kiedy dasz pieniądze tylko jednej osobie, cała reszta nagle się zbiegnie i będą chcieli od ciebie tego samego i to nie jest rozwiązanie. To nie jest dobre rozwiązanie na pomoc takiej
takim ludziom, żeby po prostu dawać im pieniądze, szczególnie w obecności innych osób. Dużo lepszą formą pomocy byłoby nawiązanie jakiejś relacji z jedną z takich osób, która rzeczywiście jest w trudnej sytuacji i próba wsparcia poprzez zakup czegoś, co może przyczynić się do ulepszenia ich życia, albo na przykład, nie wiem, zafundowanie jakiegoś kursu, zapłacenie za miesięczne fee za szkołę, albo coś takiego. Natomiast po prostu rozdawnictwo pieniędzy uczy ich złych nawyków. Na pewno o tym wiecie, bo jest to szeroko poruszany temat w ostatnich 2 latach mniej więcej w mediach społecznościowych i trzeba wiedzieć, jak pomagać świadomie. I wiadomo, że z jednej strony serce się kraja i nie wiem, ja na przykład mam takie wyrzuty sumienia, że wiem, że mam te 20 000, powiedzmy, szylingów, 20 zł, które mogłabym jej dać, ale z drugiej strony wiem, że to nie załatwi sprawy, bo to nie pomoże jej w żaden sensowny sposób, spowoduje, że reszta ludzi, którzy tam byli z nią, będą źli, będą zazdrośni, może mieć przez to kłopoty, a ona tylko poczuje taką chwilową ulgę, że coś dostała. No i oczywiście to też uczy złych nawyków, czyli tego, że biali ludzie jak przyjeżdżają, no to oni przyjeżdżają i należy od nich wyciągać pieniądze, a to niestety nie mobilizuje ich do tego, żeby się rozwijać, żeby starać się znaleźć lepszą pracę i próbować samemu polepszyć swoje życie. Także to są takie tematy, które no, mają 2 strony medalu, ale warto poczytać na ten temat i wybierać to, co jest rozsądne. To już koniec tego odcinka. Zapraszamy Was na kolejne filmy z naszej wyprawy do Ugandy. Obiecujemy, że będzie się działo.